Peue keuh? Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, peue keuh ka geuhapus mandum desya tanyoe nyang tataubat nasuha? Meunyoe tatanyong peue ka geuhapus peue gohlom, hana soe teupeue, syedara meutuwah. Ha, tanyoe ka tataubat nasuha, artinya ka tataubat dengan aturan taubat yang benar. Adakah Allah Taala telah mengampuni desya geutanyoe? Meunyoe tatanyong ka geupeuampon desya nyoe, hana tateupeue, karena nyan rahasia Allah. Tetapi, alamat tanda taubat tanyoe na hi geuteurimong na, teuh geutanyoe ka dekat dengan ibadat, geutanyoe ka mulai benci dengan buet maksiat. Seulama tataubat-taubat nyan lé geutanyoe ka beu-o deungon buet salah, ka galak bak buet nyang beutôi, nyan beutanda nyang bahwa taubat geutanyoe nyan kemungkinan besar ka toe ngon geuteurimong lé Allah. Waalaikumsalam, aduen meutuwah. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Abiya, meunyoe tapuasa sabe. Sabe na tapuasa, tapi seumayang na, na tan, nyan kiban? Nyan pertanyaan ureueng Aceh. Pertanyaan bangsa tu. Blah non dua, blah tan dua, blah non dua. Oh. Piôh mi. Ha, Abiya, meuseu tapuasa sabe na, tapi taseumayang na, na tan, kiban nyan? Ha. Kiban cara ureueng geupuasa geutem, geuseumayang han geutem? Ha, padahai nyang raya masalah si seumayang. Ureueng hana seumayang. Ha. Ureueng hana seumayang, nyan brat geuh salah-salah, han sah puasa geuh. Nah, ureueng hana puasa, ureueng hana seumayang. Ha, nyan sama dengan geupuasa geuh nyan na, kan lé buet geuh ureueng peugah rumoh idéh binéh peusi. Ha, gohlom teudong rumoh ka imé lé ie raya. Ha, hai tameudoa meunoe, bèk lé tinggai-tinggai lah. Puasa-puasa ju. Taseumayang na, na meutan, nyan bèk lé meunan. Sabab tujuan tapuasa untuk tapeupah ibadat seumayang. Ha, jadi nyoe, rakan sahabat mandum, peue padub ka? Ka jibuka? Ka? Ha, na peutanyaan, na padum-padum boh treuk. Ha, nyoe hana tajaweueb ilèe, insya Allah tajaweueb siat treuk. Nyoe pi jamé ka trok. Ha, insya Allah Taala tajaweueb siat treuk. Ha, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh. Ha, terima kasih kepada mandum rakan sahabat nyang na di nanggroe jiran Malaysia. Ha, selamat, selamat peue? Taneuk peugah selamat uroe raya, gohlom uroe raya. Oh, keunoe gohlom. Ha, nyoe ka trok utusan, tiga treuk. Tunggu Aliman ka trok. Ha, alhamdulillah. Ha, jadi ka trok. Ha, nyoe pat ka trok amanah. Ha, ka trok neulangkah, ka trok keunoe Ruhul Mudi, semoga tanyoe nyang na dalam rantau beutabah dalam ibadat, adak i nanggroe-nanggroe. Ha, gob tanyoe taibadat, tameudoa bak Allah Taala, beuék tapeubuet, beuseulamat donya dan akhirat. Terima kasih. Ha, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.